Mae yna sefyllfaoedd glinigol lle mae salwch y claf yn gallu cael effaith arnyn nhw. Enghraifft, fath o tiwmors yn yr ymennydd, neu bod gwahanol feddyginiaethau da ni reid iddyn nhw yn newid sut maen nhw'n feddyliol. Eto, mae hwn yn rhywbeth dydy pobl ddim yn meddwl amdan, ac ella maen nhw'n mynd yn ôl i just fedru siarad y iaith Gymraeg. Rhaid i ni gyd fod yn ymwybodol o hyn.